Alerta desde Arequipa, nos llega una información, amenaza de bomba en el aeropuerto de la Ciudad Blanca. Estamos con Ronnie Valdiglesias, nuestro corresponsal, para que nos brinde mayores detalles. Ronnie. Hola, ¿cómo estás, Nicolás? Bien, sí, nos encontramos en el Aeropuerto Internacional Alfredo Rodríguez Bayón, en la ciudad de Arequipa, donde hay todavía una preocupación por parte de los pasajeros, también del personal que trabaja acá. La policía se ha movilizado por todo el sector por esta alerta de bomba. Recordemos que en lo que va del año, esta ya sería la segunda alarma. El pasado 19 de febrero también hubo una llamada denunciando pues de que había un artefacto explosivo en uno de los baños. Ahora, la acción inmediata de los policías ha sido precisamente esa, ingresar a todos los baños y después de eso, posteriormente a eso, empezar a revisar todos los espacios dentro de este aeropuerto. Bien, al momento, Nicolás, se descarta que sea algún aparato explosivo, pero la alerta todavía se mantiene. Los efectivos están aquí haciendo las revisiones y las coordinaciones para determinar pues cómo es que se da esta alerta y dónde es que se habría visto el probable artefacto explosivo. Ronnie. Sí, Nico. Sí, Sí, bueno, a raíz de esta alerta, de esta falsa alarma de bomba, ¿cómo es que han cambiado las actividades? ¿Ha tenido que evacuar el terminal aéreo? ¿A qué hora estaba prevista la salida o llegada de algún avión? Sí, felizmente la rápida acción ha hecho, bueno, y el tema de que los vuelos estaban distanciados por algo más de una hora, felizmente a estas horas de la mañana no se han tenido que ver interrumpidos, al menos no, hasta este momento, ¿no? Siendo ya precisamente ya casi las 11 de la mañana. A ver, habría que esperar. Hay un vuelo más, por temas de policía no vamos a dar el nombre, si es que va a haber algún retraso. La gente está esperando a ver si es que va a poder salir en ese vuelo que, si no me equivoco, va rumbo a la capital de la República y tiene por horario de salida pasada las 11 de la mañana. Perfecto, entonces están a tiempo. Aparentemente entonces se ha atendido esta emergencia, en realidad que se suscita por una falsa alarma y es la segunda vez. Ya que lo mencionas, Ronnie, y para finalizar, ¿se llegó a una conclusión la primera vez de qué cosa puede haber ocurrido? O en todo caso, ¿en qué marco ocurren este tipo de alertas? Ajá, sí, felizmente se logró encontrar a la persona que hizo pues esa primera denuncia el pasado 19 de febrero. Incluso se movilizó pues mucho personal de la unidad de desactivación de explosivos de la UDEX, quienes revisaron pues un avión que tuvo que descender, dar la vuelta prácticamente. Imagínate el susto que se pegaron todos los pasajeros. Felizmente pues se pudo encontrar a esa persona que hizo la denuncia, se conversó con él y había dado cuenta pues de que había encontrado bolsas negras dentro de uno de los baños y dentro de ellas pues objetos que no se atrevió a tocar porque los sentía algo pesados. Correcto, correcto. No fue algo telefónico. A eso me refería básicamente porque esto es un delito grave y muy grave, constitucional. Cuidado con estas falsas bromas. Bueno, en este caso se suspendieron por algunos minutos nada más, Ronnie, entiendo, haciendo un resumen sobre la información, las actividades en el aeropuerto internacional Bayón, ¿no?, de Arequipa, y ya todo se ha restablecido. Así es, Nicolás, todo ya está en orden dentro de la ciudad de Blanca. Gracias, Ronnie. Cualquier novedad, estamos atentos y volvemos contigo ante esa eventualidad. Ronnie Valdiglesias, nuestro corresponsal en Arequipa.